Rai. Uling pidan né cening ayu kéné? Yén biasan-biasané nangkil nak srét-srét kéto. Ya tumbén jani. Polih ngiring pamargan Ida. Hah? Wénten perubahan. Oh. Men perubahan ané busan, nak perubahan apa? Tiang boleh ngajeng mau, Bu. Sing badom nasi dalem tiang banget, Wim. Lemut tiang dadiné to. Yan ngiring nak lingsir, mangda dabdab alon. Oh. Yan dadi nak luh, nak istri ané madan luih, pangelah jiwa lemut sing ada deh. Oh, darmané istri luih, bener. Kebahagiaan antuk Ida. Oh. To busan pelaksana nak luh busan to. Titiang nulad Déwi Sita niki, Bu. Oh, Déwi Sita. Inggih, nangkil aduh lemut sajan. Oh. Kena tiang pang jeg lemut ja tiang masih. Oh, pang jeg anut. Patut. Mara busan orang lemut dadi nak luh. Jeg kondén pragat suba ngaper kéto to nak luh dija ada kéto. Di beneng tona Déwi Sita, di beneng menék Rawana ba pesu. Bék tengok-tengok tulad tu niki. Samping to kan ada bacaan Rwa Bhinéda di gumié. Oh, wénten. Lemut ada, keras ada. Jelék ada, baik ada, ada kéto. Menah di tona lemut, di menékné cung. Wuh! Oi. Yén busan di désa rai ngaé jantung kebiat-kebiut jani cening ayu. Alon-alon kéngkén kéné. Mabaos ngiring nak lingsir. Adan sampun melih. Nggih. Nyi pelih rumus to, Seng. Wénten rumus niki. Nggih. Nyi kadén ngelah mémé jumah nyi. Wénten. Dadong. Wénten. Nah, dadong nyi, dadong nyi kuda umurné? Ampun telung benang. Telung benang. Nggih. Da iges-iges ngorta dengkik, Kang. Ada. Tiang mudiang nengkik dadong. Jani oriané cina. Nyi tekelin puri deg, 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 kriok. Dadong tiang pun. Ket ke kori apa malus ya kriok. Nyi mamunyi langsung. Ndong, yang mara ja tekelin puri, yang ngayah di puri, gaé liu sajan, kanding sap nunas basang yang seduh. Dadong nyi jani. Dadong tiang jani. Nah, kudiang, awak kéto ya, kudiang kéto. Sira tanah wadah dewang jero kéto ora blek bangkau. Mati dadong tiang. Nyenik munyiné dead is dead kéto. Ulian titiang ada yang munyi. Engkala ka jumah jog gobuak. Duang mara jani kali muri. Pasang ayah ya ulah bae. Kawan nyi nenggik dadong nyi ni gedeg basahné. Cucu badi nenggik. Waduh, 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 ya. Asal nu dadong nyi nenggik ben pidan sing mati ya. Ya wénten nak mati nengkik. Tuh, bang cang orang sud nengkik tuh sing tawang cang. Bisa langsung pecah jantung koroner. Blah. Mungkin praktek ring ipun. Ah, ipun.